Ka lympung yaleh bol wa tip kam ka Meghalaya State League kawa le, da wan wai pyrda ya ka ynne ka sngi da u Montri ka chnat Sports and Youth Affairs, u Shakliar Warjri, kam u kongsan, deiwa emlang u MLA ka Jowai, u Wailadmiki Shylla, ha madan Kiang Nangbah Stadium Jowai, deiwa emlang ki dkhot ka Meghalaya Football Association, nadooh u President u Larsing LD Sawian, ki dkhot ka WJDSA, u DSO ka West Jaintia Hills, wa kiwi de kiwa chah khut sñiawbha. Ka yalehke sdang wa da pynman toh hapyrdi ka Ñiawasai United wa ka Rangdajied United, heiwa ki paidbah wa boon da wan ki wow sakhi da ki hajar ngut kiwa da yeiñ na sawdong ka madan neidaw wa ki thaw chong toh kiwa da dap smam. Hachwa wow sdang ka yalehke da em ka yalang wai pyrda kawa phooh wa pheiñ wei kawa chongchit, wei da booh leh yei thaw harud madan wow pynwyrngai ya ki paidbah wa wan paitke, deiwa em u DJ wa ki dukan dai bam. Yei rwai yong ka Meghalaya State League da wan wow rwai da ka Jessie Lyngdoh deilang wa ki lok ko. Ya kawi pa kawi ka liang wa chimbynta ha kani ka State League, da em kiwa wanrah lama neibynta yong ki, wei da pyntymit paidbah leh ya kiwa yalehke ki ar liang ynne cha ki paidbah. This is the time right now, say. This is the time right now, say. Rise away, I will stay, but this dream is so. Talks to God, walks in faith to achieve the star. Yeah. I know you have been told you never reach your goal, but in time you see it. When you sit